Hola amigos de YouTube, os les traigo un nuevo video tutorial de cómo descargar e instalar armas de Half-Life 2 para Half-Life 1. Bueno, primero se tienen que descargar el archivo que les dejaré en la descripción de vídeo. Cuando terminen de descargar les quedará un archivo RAR, clic derecho extraer aquí. Cuando descomprimen todo les quedará 4 archivos o un models, sprites y decals. Bueno, eso todo lo copian. Y buscan donde tienen instalado sus Half-Life. En mi caso disco local de mis documentos Valve. En el de ustedes le va a aparecer así: disco local C, archivos de programa. Counter-Strike 1, 6, Valve. Disco local C, Valve y Valve otra vez. Bueno, cuando ya se instalen se les quedará así una muestra. Perdón por la tardanza. Bueno, acá está el palo o como lo quieran llamar. La pistola, guajajaja. El revólver con mira XD. Bueno, la MP5, la mejor, es la que más me gusta. Después la escopeta, todo de Half-Life 2, jaja XD. La ballesta. Y el cañón, ajajaj, con este sí que mato. Después el rayito XD. El rayo de Zeus, jajaj XD. Después el lanzacacas, guajajaj. Después la bombita antitorte, guajajajaj. Mierda, esa bomba me hizo parir XD. La segunda bomba anti-Carlos, guajajajaj. Los lacercitos o algo así, mierda, jajajaj. Y los bichitos de hondos, jajajaj. Bueno amigos, eso fue todo, espero que les haya gustado, no olviden comentar, me gusta, suscríbanse, adiós.